Zeidah cu nih cun a va hrin tiah cun Pathian hmai kunnak ding caah cu nih cun a hrinmi a si. Pathian mithmai kan kawlnak ah le Pathian muihmai aa dawh tukmi kan hmuh chinnak ding ca caan tampi ah vawlei ah kan ton caan um ti te hi kan nun ah kan i fian a hau. Voikhat cu Tom Mullins timi nih ca a ṭialmi te um. Ca a ṭial i zeitindah a ṭial ti cu a hawipa Dana timi pa hi a ngakchiat lio hin an rak khi body bullying body bullying ti nak nain an rak nam neh tuk khi an rak nam neh tuk mi te an rak nam neh mi te pa rak si. Cu ahcun an rak sifah ruang le an rak har ruang an rak nek tuk hna i chikkhat cu drug muyi sewa hman nain a caan a rak hman ti. A caan a hman nih sinain Pathian nih khan a von kawh auh ve. A harnak vialte kha a tuaktan a tuaktan tikah cun a tawinak in kan chim si ahcun Pathian hmai ah cu nih cun a kunternak te kong kha ca a ṭial. I ma cu ka hawipa Dana cu voi dang ah cun e angki thiang te aa hruk tawnmi te samat ten a ummi pa si. Cu a harnak a von ton a von ton dih ahcun zeitindah a va si ti cun vok inn ah khin rianṭuantu dirhmun ah vok a zuat i Mirang lei American lei vok zuatnak a Florida i Indian Thawng timi ah khin mah cun vok a zuat i ka va leng i cak nawn tein vok cu rawl te hna pek ca khan cak nawn tein um i mah cu hlan ah cun thiang nawn te cun a rak um na tein mui sewa te hna kha rak hmang te a ngakchia lo an rak nam neh mi kha a celh lo tuk caah nate khan ma kha a ruah a ruah ti khan a si lo ti kha a fian tikah khan ma cu vok zuatnak ah cun a um i ka va kal i ka va tli ka va ku a ti. A hawipa cu a dawt tuk caah lungthin tak tein a dawt caah ka lung chungah a ummi cu fapa tlau pa khi ka mitthlam ah a cuang a ti cu pa nih cun. Natein a ti cu Dana timi ka hawipa cu a ngakchiat lio ah harsatnak a rak tonmi pawl kha nih khan zei ah dah lam a hruai ti si cun nihin ni ah cun mi nih fuh panh tukmi Pathian mi hman ah aa chuak tiah ti. Vok a zuat pah cuahmah lio zongah Pathian thawngṭha bia kha chimphuannak a ngei i mi tampi nih an fuh panhmi minung ah aa chuah a ti. Cucu zeidah a langhter cun harnak kan timi hi kan nun tluknak ah si loin Pathian a kan hmuhtertu sining a si ti te kha a ṭialmi te ka rel i thazaang tampi kaa lak. Esther Van Hnem Sung nih hla sakmi line zongah ka chim bal. Ka mitthli tlaknak le lungkuainak hna nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai a ka kunter ti a hla sak. Ma cucu hla cu a dik tuk ka ti tu zan lei ah maw Bawipa nih a sakmi he aa khat ko. Zeiti a si zong ah Bawipa kaa lawm a ti. Na muihmai dawh ka hmuhnak a si ahcun hi harsatnak ka tonmi hi a phu ko ti khi si cu. Vawlei ah a phu lomi thil a tam tuk. Nungak le tlangval kong ah duhmi co lo ruang i va thih te hna kha a phu lo. A donghnak ahcun tuanbia khi dawh an cen ko cu. A cu mi nu ruangah aa that an ti, a cu mi pa ruah aa that ti khi a phu mi si lo. Natein Khrih muihmai dawh kan hmuhnak ding ca cun kan harsatnak hi a phu ko. Cucu nun cu a phu ko tiah ka ti. Khrih dawtnak kan conak dingah kan siangbawi te nih harsatnak an tonmi cu a phu ko. Nihin ni ah Pathian rian kan ṭuannak ah mi nih an kan soisel i an kan thlanglamh zongah biadik kan chimnak i a dik ko Pathian dawtnak kan conak ding kong i an kan soisel ahcun a phu ko. Lungfak tuk in ruah ding zong si lo. Vawlei ah hin thluachuah kan timi hi damnak le ṭhatnak rumro kan ta a si ahcun kan i pelh khawh, kan i pelh lai. Bible nih a kan cawnpiakmi thluachuahnak taktak hi vawlei sining zong si lo. Pathian bia a thei i a ngaimi hna nun tu khi thluachuah sung bik an co si. MIT kan kai lio ah kan sayapa Reverend Dr. Sikhia a min ten ka van chim ko lai. Ka upa tuk amah cu Lautu peng pastor a si i MIT ah pastoral theology a kan chimtu kan sayapa a si. Keimah pumpak te zong hi a rak ka zawn ruah ngai ve. A ruang cu caan saupi rak dam loin ka rak um caah sian ka kai lio ah a thi lai tiah rak zoh lengmang mi ka si. A rak ka khi counseling a rak ka tuah tawn, a rak ka hnemh tawn lengmang mi si. Ka upat tuk, ka dawt tuk ma cu sayapa cu. Ruah lo pin Australia ah pastor a va ṭuan i MIT sayan khan Australia a va kal. A orhlei kut ma si a kehlei kut ti hi ka fiang lo. Ca a konglam a ṭialmi te ah ka rel i ka duh tuk i ka rel hmanh ah ka mitthli a tla. Zeidah cu ahcun a ṭial ti si ahcun a thluak i ruah lo pin brain tumor a ngah sual thluak bo zawt thluak bo a thluak a bo cancer tu cu a si rua lo a thluak a bo tik ahcun cu a thluak a bo mi cu operation an tuah operation an tuah ko na tein khan a orh lei ma si a keh lei kut dik a zeng bantuk in um cang keimah hi ka thluak saupi an ka thlopmi ka si caah hi ka orhlei kut hi hawi bantukin a fek kho ti lo ka kehlei hika ka orhlei le ka hrap cheu hi thi hnik bantukin a rak um bal i saupi rak tuar ve mi ka si caah ka theihthiam tuk ma cu kong cu kei hna cu ka duh paoh in ka cawl kho rih hi anih cu operation an tuah tikah a cawl kho ti lo A kut pakhat te bak an computer cu tetein a tongh i a tupa te kum khat a tlin ma si zei a tlin dik si birthday philh lonak dingah amah konglam kha Pathian sinah aa lawmhnak te a ṭialmi ca te cucu ka relmi te si kan rel i a ṭialmi tampi lakah a konglam tampi a ṭial a fel zong fel tuk a konglam tam tuk a ṭial khawh a ngakchiat lio si an kainak kong a ṭial dih a ṭialmi lakah ka duh tukmi cu Nihin ni ah ka tuar inmi hi zawtfahnak si hohmanh nih kan i thimmi si lo timi kong te kha a ṭial. Mi tampi nih Bawipa thluachuah kan timi cu taksa damnak in kan tah. Mi tampi nih Bawipa thluachuah i ṭaih inn in kan tah, minthannak in kan tah. Asinain nihin ni ah kan hal lengmangmi hi damnak zong a si peng ti. Mi nakin ṭhat deuhnak zong si peng. Inn le lo ṭha ṭha zong a si peng. Kan hal bal lomi hi zawtnak hna hi kan hal lo cu Bawipa ka zawtter ti hohmanh nih kan hal lo cu. Natin a ṭialmi ka duh tukmi cu Pathian nih ka hal loin a ka pekmi cu ka zawtfahnak thluachuah ai si ti cu. Ka rel ah a cu bantuk zumhnak cu a tluk ding si lo. A lenglei ah zeitipi a cawlcanghnak zong um lem lo kho men. Khakha a lenglei ah a lam lo cu ta tiah ta awk a ṭha lo kha. Nangmah le keimah nih kan ngeih lomi zumhnak a rak ngei kha. Caan tampi ah Laimi cu kan lenglei performance zong in kan i tah tuk. I tah ding si lo ma khakha. Kan theih lomi kong ah mi hi vanram kaiter thulh, mi hi hell ram thlak thulh zong hi kan kan zaang tein chim khawh ding si lo. Vancung kainak tawh ngeitu zong kan si lo. Thlarau zawn ruahnak tu i biadik kan va chimnak tu cu phundang. Annih tham cu hell ram an tla ko le ti va chim ding zong khi kanmah nih fak tung kan chim khawh ding si lo. Dr. Sikhia nih a chimmi ka duh tukmi cu Pathian sinah ka hal lomi thluachuah cu ka zawtnak a si ee ti amen. Nihin ni ah zawtfahnak na ton tikah hin thluachuah ka co lo ti lawng in i ruat lai ci. Pathian kan hmuhnak ding caah Pathian hmai kan kunnak ding a rak si ahcun a phu ko. Keimah hna i rak dam tuk sehlaw nan hmai bantukin thawngṭha ka chim lo kho men. Mi dam tuk khi rak si sehlaw mi hna i ka chawn lo kho men. Kan rak harnak kan timi Bawipa hmai a kan kuntertu an si kha philh hna hlah usih. Bawipa aa dawhnak dawk kan hmuh a zual cu fak tuk in harnak a tongmi hna i Pathian nih an i tonnak hi a fak khun. Zei ruangah an tonmi pei a fah tuk ve cu. Pathian nih an i ton tikah pei hawi hlei zong in an i lawmhnak a tam deuh cu Bible nih a kan cawnpiak ko. Leiba ngeih cio cio hmanh ah tam deuh ngaihthiammi cu aa lawmhnak a tam deuh khah. Ka sual ko ti fak tuk in aa ruatmi hna Pathian khamhnak kan comi ah hin kan i lawmhnak dawkaw a ngan khun cu. Ka ding ko ti i ruah ahcun kan i lawmhnak hi a tlawmte kho men. Khrihfa kan zumhnak amru cu theipi kung khi par loin a um zongah thei a tlai lo zongah kawm chungah saṭil zeihmanh an um lo zongah lo chungah ti rawl zeihmanh an um lo zongah Bawipa ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko ti kha kan muru siseh kan zumhnak muru siseh nihin ni ah na harnak na ton caan zongah na mithmai a panh khawhmi kha zumtu dik nun si kha. Kannih cu cycle ke kuai men kho kan zai nain kan hmur i pe thum cha nik cu. Cycle hna kuai phung a si cu. Na thil hna hi ṭeh rai a si cu. A ṭet kho lo ding hna ruah hlah. Na sui hna hi tlau khawh a si cu. Na motor hna rawh khawh a si cu. Motor hna a rawk lo ding phun i ruah peng zong a si lo aw. A rawk khomi vawlei dawh a si cu. Cucu kan i fian taktak a hau. Kannih cu nu pawl cheukhat kan angki kan duh tukmi tlawmpal te van ṭaih sual i a kangh cun vawlei cung zai kanmah ta si dih cang. Minung hi a tak le ngaingai lo cun cu vialte cu kan i fian thiam ahcun na inn le na lo a can sual zongah Bawipa kaa lawm ṭhiamṭhiam ko ti hi na chim khawh lai. Kan nunnak hi kan inn le kan lo si lo ti fiang hna usih. Kan nunnak hi Khrih a si ti fiang hna usih. Mithiang Paul nih nunnak hi ka caah zeidah a si a ti. Nunnak cu ka caah Khrih si ko ti hallelujah. Ka duh tukmi cu Billy Graham nih a ṭialmi ka duh tukmi cu mithiang Paul nih a ngeihmi vialte hi a dihlak kan fonh ah Khrih bak a si ti. Kannih cu kan ngeihmi dihlak fonh tam ngai cu aw. Inn pali, motor pathum, sui cu zeizah dik zei paoh kho si ko seh. Kan ngeihmi hi kan rel tuk tawn cu. Pathian nih kha pawl rel a duh lonak Bible hlun ah a kan cawnpiak tuk kha. David nunnak zongah, Saul nunnak te pawl zong a kan cawnpiak tuk kha. Kan nunnak ah kan ngeihmi a tam tuk minung kan sinak ah Saul hi minung sinak ah tu chan holh kan chim cun PhD holder bak dawh a si cu. Cathiam bak timi Gamaliel kut tangah Greek philosophy, Greek fimnak le Judah phung an mah law tam tuk a thiammi cacawngmi lak man ah a thiam bik pawl si lai an ti kha. Phun kong ah kan ti si ahcun anih cu Rom mi sinak a ngeimi pa, Benjamin phun thiang timi pa, Judah mi nih an i uar tukmi phun kong ah cu phun ngeimi si nain a ngeihmi hi a tam tuk nain cu a ngeihmi vialte fonh hi zeidang pi a chim lo, Khrih bakbak a si ti. Ka duh tukmi cu cu a ngeihmi Khrih cu na lakpiak ahcun ngeihmi zeihmanh a ngei ti lai lo a ti. Kannih cu kan ngeihmi a tam tuk. Nihin ni ah Paul a nunnak nih a kan cawnpiakmi cu kan kan nunnak ah kan nunnak hi Khrih a si ti kha a kan cawnpiak ṭhan. Nihin ni ah cucu kan fian hna. Na zawtnak, na damlonak, na sunghnak, kan sunghnak, kan zatlaknak in Pathian lung kan hrinh ahcun kan zumhnak hi a puan tuk, a puan tuk. Laimi le zai hi aa kaih ngai cu. Mi hi zeitin dik sing ha a zai phun te ma kan va sing a dik zei dik. Tlawmpal te kan duh ning khan in thil a kal lo zongah khin ai kan ti lai kan zai tuk tawn mi te zong khi kan ruah deuh khi zaangdam ten vawlei hi kalpi thiam zong a biapi tuk. Pathian nih a kan thlanh chungmi kan nunnak te hi man ngei ten hman zong a biapi tuk. Nupi le pawl vale nih celh bak lomi nu hi a zai ṭhawngmi pawl an si an ti. Keimah zong ka zai lo ka ti bak lo, ka zai ve ko, ka zai caan um ko, lih ding si lo, i pheh ding zong si lo, lih chim zong kha hau lo. Natein a cia cua lo tuk zai tu cu kan i ralrin a hau. A cu a cheukhat le bang cu a si cu si lai lo nan mu, a si cu si lai lo, pa pawl zong a zai min tam ngai ve an ti. Capo an chimmi ka si ko lai ah pakhat pa kong an chim i a si bal lai lo cu ka ti, tahchunhnak an chim si ko lai ka ti, ka lung a um ngai. An zai ve ko tinak ah Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a rel zaih bal ka video zong ah arti arti kha an nu nih kio piak ya arti cu na ka kio piak a buh buh pei ka duh chu ti a buh piak hu ya na kio lo ti hu ya alak lo a kio le buh chiah piak e zai duh tuk mi pa pawl nih cun ni thaw i buh mi hi ya na kio lo kio mi hi ya na buh lo tin chim duh mi cu a cawng mi si a cawng sia zai kha minung hi zai u si tiah cun zai ding a tam tuk cu kan hmur hi zainak i hmannak dingin naksa in Bawipa kaa lawm tuk ti chimnak ding dawh Bawipa nih thlua kan chuahmi si cu. Zei bantuk thil kan ton ko zongah theipi kung ah thei a tlai lo zongah Bawipa kaa lawm tuk ti chim kha kan ka thawt biknak a si awk si kha. Zei bantuk thil kan ton zongah Bawipa kaa lawm tuk ti chim hi kan mitkuh thawtnak bik a si hau. Rawl nan ei dih tikah zei bia dik nan chim cio ti hi in hal cio hna selaw kan dirnak le kan veinak aa lak lo ca ti lai lei hna cun ka hal tawn hna cu. Mi zeimaw cu an chim bikmi bia te kha um ve ko. Kan chim bikmi bia te hi Bawipa kaa lawm tuk ti siseh law Bawipa aa lawmhnak hi a sang chin lai i khuaruahhar lianngannak nih Bawipa nih kan cungah rian ṭuan chin lai. Kan i lawmh ve ko cu Bawipa pei aa lawm chinchin cu. Caan tampi a zeimawzat te kan van ton ah dawkaw Bawipa cungah kan zai cu kan zumhnak a tla thluahmah cu a si lo. Zumtu dik nun kan timi cu kan har lio zongah khan Bawipa kaa lawm tuk ti thiam kha a biapi tuk. Harnak kan tonmi nih hin Pathian hmai ah a kan kunter ti hi fiang hna usih. A phu ko ti fiang hna usih. Cun harnak kan tonmi nih hin zawnruahnak a kan ngeihter an ti. Mithiang Paul zong nih Korin ah a kan hngalhter kha. Harnak kan tonnak nih hin kan tonnak ah Pathian nih a kan hnemh i cu a kan hnemhnak in cun midang kha kan hei hnemh ṭhan ve hna ti te kha a langhter. Mi zeimaw hi damlonak a tuar tukmi nin mizaw cungah zawnruahnak an ngeih deuh cu. A zaw bal lomi nih khin mizaw cung dawtnak zong an ngei kho lo. Cucaah cun Okay, mah le mah kong tampi chim kha ka ti cang bang chim kaa tim lo nain ka hawinu pakhat nih a ka ti balmi te ka lung a um cu keimah kha ka va ṭha tuk vei ka tinak si lo. Ka rak dam ve lo tuk tik ahcun ka hawile an dam lo ahhin an pawng te ka va ṭhut hnawh hna. Tampi ka tuah piak khawh hna lo zongah an pawng te ka umpi hna. Umpi kan timi a biapi tuk. Ka hawinu nih a rak ka timi cu siangsiang hi kan zawt tik i kan pawng te rat hin cu kan hna ngam tuk, kan zawtnak hi a dam dihmi ko hi kan lo tiah rak ti. Ka chim duhmi cu keimah kha ka rak dam lo tuk caah an dam lo tikah an aa nge sual lai ti kha ka fiang tuk. Dam lo lio hna i tisa ka duh ko rak ka lak piak ti nak nain anmah tein hngalh i tisa kan put lai ma ti cu kan thinlung dawk a dam tuk ve cu. Laimi hi mi nih hal chom i tuah cu kan thiam ngai nain kanmah tein tuah ding khi kan thiam tuk lo. Sayapa hi ka van thangṭhat tuk khi si loin maw fak khi kei ka thiam lo. Tu zingka zongah kan i chim len cu saya a ṭuih cung tam tuk na rak ngeihmi nih bia a chim tuk hi ka ti. Aw si ko ti. Atu keimah ka phut ka tawk lo pin hotel hna zong cu kanmah te zong a riak kho dingmi level zong kan va si lo nain an hei ka riah kan riah ka va riak e ka cun ka va um. Zingka breakfast tu zingka cu ei hlah law dawr ah kan ei lai ti ka nih pa an kei cu ka lungthin a um ning in bia ka chim caah pheh thuhmi zong kha um lo ca saya na thiam tuk, keimah hi buhreu zong inn ah ka ei ve tawn ko nain ciazan hi fak tuk ka tlaihchan lo. Hotel i breakfast an chiahmi buhreu le ciazan chaw si kei an buhreu dan te ka tlawmpal te ka ei khalo ka tinak si lo ka favorite si tuk lo tiah nih pah in ka van ti. Nan ci to ti bantuk kha ka duh ngai cu mah kha kan ei. Na thiam tuk, na ṭueh cung nih bia tampi chim ka ti. Ka chim duhmi cu minung hi kan tonmi sining nih dawk midang sining nun hrawmnak lam ah kan hruai cu a hmuh tonmi a tampi mi sining chun siamah nu hi hotel i breakfast kha a ei deuh kho sual lai lo ti a ruah caah tangka pek deuh in, tangka dih deuh in a leng ah a kan dangh. Zeidah langhter ka duh? Kan dam lo tuk tikah hin dawkaw mi dam lo mi zawn ruahnak nun kan ngeih deuh cu. Harnak na ton bal lo ahcun mi sifak bawmh na lung a chuak kho lai lo. Kei cu ka ti ko, rawl ulh hi, rawl ulh thlacam hi ulh khawh cu a ṭha tuk ka ti. Na ulh khawh lo tu zong khin le Pathian naa pehtlaihnak a feh ko ahcun fak tuk zong khin ka va ruat dih lo nain rawl ulh a ṭhatnak pakhat a um rihmi cu pawṭam khi kan khansa tikah khin a pawṭammi minung i an khansa chiat kan theih khawh cang. Rawl hna ulh bal ve lo i paw khim kekkok i um peng ahcun pawṭam zong cu tin kan theih khawh lai. Hodah a pawṭam ti zong cu dah kan khansa khawh lai. Na paw a ṭam lo ahcun, na paw a ṭam bal lo ahcun pawṭam mi an ei ding kong na ruat kho lai lo. Khuate hna hi kal pah ve lo cu khuate dirhmun theih khawh si lo. Caan tampi ah khuate tampi ka kal tikah ka nunnak ah hin zuam a ka cawhtu thil an tam tuk. Ka bizu ka on ko ko ah hin ka mitthli tlak nik caan tam tuk. Rawl kan ei arsa an vun ka dang i mi zeimaw nih an vun ka pe ka ei lai ka ti ah hin ei awk a ngei lomi minung tam tuk ka mitthlam an cuang. Kan hmuhtonmi nih hin thil tam tuk hi ṭhatnak a hrin ti fian a hau. Nian nian an paw zong i ṭamter pah ko ti chim ka duh ko. Ramleng ah kan zohmi pawl zong barbecue lawng te ei si loin bakar lawng te ei si loin chim duhmi cu ei hlah ti kha keimah nawl si lo nain nan paw hi i ṭamter chunh hmanh u. Ralzam pawl zeitlun dah an paw ṭam ti nan fiang chinchin lai. Na ei dingmi cheuh loin na um kho lai lo. Kannih cu kan paw dawh a khim tuk cu. Kan paw hi a khim tuk tawn i cucu kan rak kan thadernak khi a rak si ṭheo tawn. Saya pawkhim lo deuh zong hau pah ko hi. Gastric va ngeihter tuk ding i ka tinak si lo aw. Herh lo tiang i over tuk khi ka chim duhnak si lo. Sopaw tuk zong i ka chim duhnak si lo. Pawṭam pah ve lo cu pawṭam mi dirhmun hngalh khawh si ṭung lo. Voikhat thaizing zongah hi kong Thiang Thlarau theitlai hi donghnak ah chim ka timhmi si nain a chim lio te sa ka van telh ta le a donghnak lei te ah Mother Teresa nan hngalh dih, vawlei cung nih kan upat tukmi singnem tiang pekmi Nobel suh ti an pekmi khi lu minung zohkhenhnak ah vei bak i kan chiahmi voikhat cu speech a pe, bia a chim lio a chimmi te ka duh tukmi cu mipa a pawng i ummi pa pakhat nih khan kha ke Mother Teresa kha hika kan umnak pawng ah hin e ti Hindu innchungkhar khar an um i cu mi hna cu rawl an ei lo na a sau pah cang i zeital kan bawm kho hna lai maw, na bawm kho hna lai maw tiah a ti ti. Mati sun rak ra seh a ti, a rak ratter i rawl facang kha a hring kha a pek. Mi hi va kal law va ei u ti kha ti an nih lei cun an hngalh hna bang fa zong cu tam nawn an ngei hna an nih Indian lei India lei pawl khi Kalaram lei khi cu mah tikah khan a rawl cu aa lak lai lawm tuk in a kal lai ti kha a ruah natin a si lo cu a rawl cu a cheu i ma cu a cheu te cu a pawngkam minung kha va pek ti a hal ṭhan ya ma kha facang kan pek mi kha a dihlak an na lak lo i cucu a cheu cu khoi ka dan va kalpi tiah ka hal i a ka leh mi nih a ka impress impress a ka pek tuk ka nun a kan a ka hip tuk mi cu a ti mi cu khi kan pawngkam ah Muslim hna in chungkhar kha an um ve rawl an ei lo nak ni thum hrawng si ve cang i kanmah nih hi rawl hi facang hi chum seh law a tlang zong in kan va ei le kan khim ve ko lai nan Sampiuh te phun in an chuan ve an ei cun chikkhat te an nun pehnak ding ah si ve lai ti a ti ti cu. A paw a ṭam tuk ca dawkaw pawṭam mi kha dawkaw a zawn ruah khawh hna cu. Cu hmanh cu Khrihfa mi nih kan chim ahcun biaknak kongah zumlotu tiah kan ti rih hna. Zumtu, zumlotu timi an zumhmi cu um ko cu. Nehsawh phun in kan va ti rih hna cu Khrihfa an si lo ti phun khin. Natin an lung chung ah dawkaw zawn ruahnak a rak ngan tuk cu. Nihin ni ah kha kong Thiang Thlarau theitlai kong cu thaizing ah kan chim te lai. Nihin ni ah kan paw a ṭam zongah hin cu nih cun kan nun a kan cawnpiak a hau. Kan tonmi harsatnak nih kan nun a kan cawnpiak ding kha Bawipa nih a kan tuarter caan tampi a um. Cucu a phu ko tiah ka ti lengmang mi a si. Cun catial thiamtu pawl nih an ti tawnmi cu vawlei cungah a thuk bikmi khi a fak bikmi harnak na ton lawngah a thukmi hngalhnak na ngei kho an ti cu. Amah belte a biapi mi cu tin khan sa i lak ve cu biapi tuk. Harsatnak kan tong ti a ti thlorh i va um kha si lo. Cu harsatnak ka tonmi ah zeitin khan sa dah kaa lak ti tu cu a biapi tuk ve. Ma cucu a nenh ne sung khi aa thukmi khuaruahnak a kan petu a si ding a biapi tuk. Laimi hi harsatnak fak tuk kan tuar zongah kan rim hlei lo. Thlen zong hi kan tong tuk i mi hi hi i ralrin ngai cu hau. Lai lei le bang cu tangka hlen an tong tuk i bank atu atu hi lai hi zoh min tam tuk ca mu ka sia tuk caah ka van telh ta lai ka van ngol le cu dih cun a cheukhat cu bank atu kong an rak thlen hna i khuatalei tangka ting sawm nga hna dok an thlen hna cu naite bak ah kan rak tlun pah bak ah kan nih chung zong ma cu kan tuar ti an ka chim i kan nih hna cu aa ning deuh mi zei maw le bang cu ting zakhat hna an thlen hna an ti mi har mi ca ting zakhat cu chim lo ting khat ngeih hmanh fawi lo cu khi chui ne kan kan thlan ti he kawlmi tangka hna cu a sunglawi tuk ve cu dingfel tein kawlmi cu kha bantuk i hlentar tu kha cu kan mah ngenh si cang voi khat ton hnu hnu cu voi hnih i tontar cu mah kaya kan sin san tlaih lo sang khakha cu nun lei kong i ka vun chim chih bia thlarau lei theng si loin nihin ni ah Laimi kan nun ram zongah ma cucu na pau i tangka mah zat cu rak tuin law ti zong hi kan i mi ngai cu ṭhi nan pauh hi tampi lai phone in cun a tak a le zero si phone in cun nan pauh mi tampi ko kha cio in aa zumh mi tampi kan um ko kha biaknak hmanh ah dokar rak i chuah sualnak um kha kawlrampi level in cucu nun cu Satan nih rian a ṭuannak tampi um ve khakha cu a pial pan ka van chim bia a hram kan kal ṭhan si cun vawlei a si cah duhtlinnak si lo Pathian nih in harnak a kan tonter caan tampi um mithiang Paul nih a lehmi te Pathian sinah thla a cammi cu voi thum thliahmah hling hi ka lak piak ko a ti sinatin Pathian nih a lehmi cu ka vel hi na ca a za ko tiah a ti aa porhlawt lonak dingah Bawipa nih dawkaw ka vel hi na ca a za ko tiah phi pek cu na hling kan lak piak lai a ti bak lo cu cu a hling cu a zawtnak zong si kho an ti harsatnak a tuarmi zong si kho an ti va um ko seh harsatnak a tuar ti kha a fiang tukmi a si a tak pum ah siseh a tonmi harsatnak vialte kongah Bawipa ka lak piak a ti nain Bawipa nih eh a ti bak lo a lehmi cu ka vel hi na ca a za ko a ti nihin ni ah Bawipa vel hi kan ca a za taktak ma kan vuivai ma Pathian vel hi a za taktak ma ti nangmah le keimah bia kan hal ve mi si nihin ni ah ka ti lengmang mi ka nolh si cun Pathian vel hi ka ca a za tuk caah midang nih an ka dawt le dawt lo ka buai thiam ti lo buainak caan zong um ti lo kan buai mi cu Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt timi tu midang sin i chim ve nak ding tu kha zeitindah kan caan kan hman lai ti tu kha kan buai bik mi si cang Pathian nih a kan dawtnak a vel hi ka ca a za tuk. Nihin ni ka dirhmun ka chim kha Rak dam tuk seh law Pathian dawtnak hi ka zakip zong ka chim lo kho men. Bawipa nih tinṭan a sin sin i a kan pekmi awn zong a biapi tuk. Thlarau ram ah cami puai kan awn mi awn si sawh lawng bak kai ka ce nat lo. Kung thu man a sawm kua le pakua ka duh ka ti. Mi hak kau ka si. Sui kong ah ka hak kau lo. Inn kong ah ka hak kau lo nain Pathian khamhnak le Pathian dawtnak cu kan hak ko hau. Jeremiah chungah kan cawnpiak ko kha mi ṭhawngmi nih a ṭhawnnak kong i porhlaw hlah seh. Mifim mi nih fimnak kong i porhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak kong i porhlaw hlah seh. Porhlawt a duhmi nih cun keimah theih le hngalh tu i porhlaw seh ti hallelujah. Nihin ni cu cu nun cu a biapi tuk. Zeidong kong i porhlaw tuk fawn hlah u. Siam a siang siang na phungchim cu thazaang kan i lak tawn ti tikah kaa lawm ti kha za ko. Keimah hi vawlei cungah ti zong kha ruah a hau lo. Laimi lakah ti zong ruah a hau lo. Zeihmanh ruah awk um lo. Pathian nih lung takep te a kan hman ti fiang hna usih. Kan nih cu tlawmpal te van ti deuh dawh kan so hi paw paw ko. So paw te kan mang e. Vawlei cungah ka ti cang kha kan mah lo in Pathian nih rian a ṭuan khawh tuk. Lung takep men tein a kan hmannak hi a piang thar bik zong in i ruat hna hlah usih. Kanmah na an kan hngalh lomi minung an zumhnak a rak fek tukmi tam tuk an ngei. Mah kha vancung tawh ngei phun zong an bia he chim tuk tu an hna lo si ti kha ka chim lengmang mi sa nihin ni ah a bu kip zong hi daw hna usih. Thaizing ah cu kong cu ka chim ṭhan te lai. Jesuh Khrih nih a kan cohlannak kong ka chim te lai. Cucaah Pathian vel hi kan ca a za ko ti hi ka nun a ka damter tuk ee. Ka nun a ka damter tuk. Bawipa vel hi kan ca a za ko. Nihin ni ah minung vel le dawtnak kan co lo zongah a za tukmi Bawipa vel hin i lawm hna usih. Hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa vel hin i za hna usih. Nihin ni ah cu nih cun kan nun hi a mongh i a khalh ahcun vawlei cungah nunzia a thiammi minung zong kan si ko la. Cucu kan fian taktak a hau. Nihin ni ah cu Pathian vel a ngannak, aa dawhnak, Pathian bochan zia a kan thiamternak tu fian hau. Vawlei hi rak tling seh law Pathian kan bochan lai lo. Kan seh le kan thilri ah atu vawlei ah phayame wa din tam tuk cang. Vawlei thil hi a ṭuṭat tuk, a ṭhangcho tuk i Bawipa um lo timi an tam tuk cang kha. Cu bantuk nun kan si lo nak dingah Laimi khuazei ka hmun kan um zong kan dirhmun i philh hna lo sih. Bochan awk a um ti hi harnak kan tonnak nih a kan hngalhtermi zong a si ti te kha kan i fian ning a si. Nihin ni ah keimah hi tling tuk selaw dam tuk selaw Bawipa ka bochan lo kho men cu. Keimah tein ka si khalo ti ka fian ca dok Bawipa hmai ah khupbilter nun a ka cawnpiak cu aan cawnpiak ve cu cu nun te cu nihin ni ah i ṭinpi ding le i nunpi ding in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm. A chimtu a ngaitu kan dihlak caah kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ni hnih chung Bawipa nih lam a kan hruai. Thaizing ni khat te lawng a tang cang. Thaizing cu hlunghlai deuh in Pathian thangṭhat ding i timhtuah hna selaw tlai lo tein nazi pahra bak ahcun thok khawh i zuam hna usih ti kha kan i sawm ṭhan duh hna. Tuchun ah program a rak cuantu ramchung ramleng nan dihlak cungah Pa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zate kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih hnu ah Pastor Ram Peng Hnin thlacamnak in tu kan program kan dihter hna lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm tuk, na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian, Global Encounter with God timi kum nga a tlinnak tiang nangmah nih lam na hruai i na dirpi caah na min kan thangṭhat. Maw cungnung bik Bawipa, tuchun cawnnak an neihmi ni hnihnak chung zongah sunglawi tukin na dawtmi na fanu siamah siang na hmang ṭhan i na bia kan rak theih bal lomi zong tampi na kan theihter ṭhan caah Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Hi bia a theimi online a rak zohtu vialte sinah seh, i kam hun a ngaimi kan dihlak sinah hin kan thinlung hmunram ah hmun la selaw rianṭuan selaw na biatak in a nungpi khotu kan si khawh nakhnga nang nih thlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. A tang rihmi Bawipa thaizing an caan hmannak zongah nangmah nih lamhruai hna law hinak ṭhawng chinchin in nangmah nih dirpi hna thluachuah za he umpi zungzal ko hna ti zong an ca hrangah thla kan cam. Atu caan Bawipa lak in kan dihter lai. Nangmah nih kan lawinak cio zong a lam kan hruai kan umpi nitinte kan nun hin na sunparnak ca si ko seh tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min in na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen.